अहानबदा यमना मरुइबा पाव अमा अपडेट थमजगे कोक्रुक अमदि कदांगबंदा कुकी मिलिटेंट्स सिंगना कनबा मोंगदा लांदारखरे ngasi nungtin pung ani rom tabada Imphal West District lamsang police station na konba kokruk amadi kadangbanda kuki militants singna nongmui amadi bom yauna kanba mongda landa silakre khungak liba khunja singna su handuna nakal ani gi marakta sauna khutok nakre pawasin high battle kuki khulrom da kuki militants singna kokruk mamang gi singsang pareng rom da sangsil laglaga nongmui amadi bom kapsilak tun landa adu satar khibani khutok na ba asida Kutok na basida kunngak pa Meeoi ani Leikhidre pa Meeoi ani adugi maming di N Michael sahi kuntraga humdoi of Palace Compound amasung M Khaba sahi kun humdoi of Sagol tungba mamang leikai aduga Meeoi ahum Amana Sokle nangki hairibasingi manungda Manoharmai Barisar magna sikautruk ta kuki militants na kabak ponongmuina matabakta panduna rimsta leikan nari hai na pawasina makatari अहानबदा यमना मरुइबा पाव अमा अपडेट थमजगे सेंटर ना वातावी ड्रेन नेशनल मीडिया ना अखोइगी अरोइबा आसानी कुकी जो ग्रुप मणिपुर दा थोकलिबा इरांग असिगे मरी लेन अखोइना सेंटर हाइबा याबा हाइरे अदुबु करिगुम्बा थबक अमता लौखत पिरक्ट्रे हजिक्ते अखोइगी अरोइबा आसा असि नेशनल मीडिया खक्तन ओइरे हाइना ngarang ningthaukabu numita न्यू दिल्ली दा पांगथोकिबा पावगी मिफम अमदा कुकी पीपल्स अलायंस जनरल सेक्रेटरी डब्ल्यू एल हंसिंग न फोंदोखरे दिल्ली की प्रेस क्लब ऑफ इंडिया दा पांगथोकिबा पावगी मिफम अदुदा हंसिंग न हाई हौकिबा नुमित खरनि असिदा मणिपुर दा हौजिक थोकलिबा इरांग असिगी मनुंग सरना असम राइफल्स न कुकी वॉलंटियर सिंग द प्रॉब्लम कया अमा ओइहनबगी पाव थोरगली मणिपुर इरांग हेक थोरकपा हौबदगी मितै सिंग न मखोइगी मणिपुरी पुलिस पु ngak senabagi thabak tawhanba pamduna lagli amarom da kuki community singi oina manipuri police ta thajaba leitaba ngak senbagi thabuk central force sing da tawhanbina ba taksinduna lagpani laibak thibadi haukiba numit kharni asida sam rifles na ikuigi volunteer sing da attack sa thare haina kuki sing na phungdoragli magna makhata raduna hojiksu kuki miam na sam rifles sa thajaba thamli adu asam rifles ki officer khar khakna ikuigi community da attack sa thabani officer sing adu gi marakta more station tawduna leiriba rahul jain amasung cycle station tawduna leiriba akash oinam hairiba Officer ani asina kuki volunteer sing the attack tawragli hainasu WL hangsing na makhata na pawmi sing the phungdokhi irang asi hek horokpadagi kuki community ki maikedi government of India na misang mikhai naidaba officer sing Manipur da thambinaba taksinduna lakpani haina pawgi mifam adu saruk yakiba Mary Grace na phongdokla duna mahakna hairiba Assam Rifles ki officer ani asina mitai militants sing da mateng piduna buffer zone lansin duna kuki sing da attack sathali kuki community ki mihut sing da more ge state force lawtho kinaba matam kaya gi mamang dagi demand tawduna lagli hairiba demand asi mamang sahida Union Home Minister Amit Shah da Surasanpur district ta laklamba matam adu da taksin ki amadi Union Home Minister nasu lawtho kani haibagi thajaba kuki miam da piram ki adubu ngasi phawa more dagi state force sing lawthok tana leiri hainasu Mary Grace na makhatana phungdokhi masigi mathakta buffer zone sing the central force sing thambituna mitai militant sing buffer zone asi bulansil laktuna kuki miam de attack tawdana ba haijaduna lagli masigi mathakta changbinaba amadi center gi laingak thambinaba union government na taksilli haiki hojik oiregliba phibam asina maram oiduna kuki jogi mahiroi sing gi academic career mangba yabagi phibam amma lagliba asigi yenglaga mahiroi sing asi atopa state sing da leiriba mahiloi sing da mingsanba yahanbinaba su center gi pungning singsin ki hojik manipur thokli beirang asina kuki jo mahiroi cha kaya makhata na mahitamba phangdana leiri haina su phungdokhi aduga mathangi update asina ITLF amadi kotuna CEO oinam akasta sirba maral yumpham yaudabani miam ITLF amadi kotuna taraga nipan suba Assam Rifles ki commandant oiriba colonel oinam akas ki mathakta sirba maral yumpham yaudaba aranbu wafam ni haini pukhau makeng amadi dolai thabi ki miam ni yaningde phungdoragli haukiba thasi ki kunkatreta khamel lok mai keide thokiba nongmai kapna bagi thagdok mari lenin CEO inam akas pulau thokani hai bagi pau phangbade gi mai ke asigi miam na ngasi sagol mang khewa community hall da ngasi mifam pangthokre mifam adu loireba matung da sarug yakhiba miam gi mihut chinduna united committee pukhau amadi makeng dolai thabi gi president thoksom sanjoin hai manipur da gi Assam Rifles lawthokadabani hai ni miam na taliba demand asi sagol mang amadi pukhau mai keide gi miam na su sagali adu manipur pumba gi oina air lawthok tringai da tarag ni pan sub air gi CEO inam akas lawthokiba yaroi leibedagi maike somda thatare lom asida tangdu leitaba tapna hanjilaki bani colonel oina makas na misang mikhai naidana kanglo purup khaidana ing tapa hanjilak na maike somda thabuk tawduna laki bani mamang sahi ki me hum dagi hauduna thokleba irang asida cycle da leiriba kungani thuisaba air na kuki ki maike dagi leptana maitei de landaragli asida Assam Rifles sing da miam na thajaba manglurabani adubu kuki amadi mitai haibagi wakhalon tokhaina thamduna nakal animakta santi hanjilak na bhona bada sobu thodang loriba taragni pan suba air gi commandant oina makas pu mafam asida gi lawthokiba taragadi air battalion na trogna CEO atop lakpa matamda makhata na kari thodok tholakada bage haiba tambangamde manipur da air lawthokna ba miam na sangsilak pa khungjing da sumai kai asom gi miam na
सौगत्तुनासु लागली मखातानासु सौगत्कनी अदुबु मणिपुरी पुंबगी ओइना लौथोकपा ngairingay asida siyo akas pu mai ke somgi lawthoki pe yaroi ITLF amadi kotuna commandant asigi mathakta serap leba maral asi yumpham yaudabani Kuki sing na kunithu suba AR bu makhoi gi apam mongda thabuk tawhunbagum taragni pan suba AR bu su makhoi gi makhada thamna hotnaba yadabadagi yumpham yaudaba maral sirakpani haina su mahangna phungboki aduga mathangi update asena central force lawthoktuna state force amadi miyam da sinarbadi numit mangani da lan loisin ke kokomi February tara fawbugi manung da lomi singi compensation pithok trabadi khungjing sangsil lakadawri Manipuri lengang central forcing asi lawthok laga miyam amusung state force sinabi lan asi numit mangani gi manung da loisin gi haini kokomi gi coordinator thoksom somendro na phungdokre lamphel parta laiba UCM gi office ta pangthok ki ba pawmi sing unaba ma da thoksom somendro na makha ta na hai India lengang na Manipur thok leba lan asi athu matam da loisin gi haira badi kudak tagi NRC san han bio Kuki kulai pai ba sing India lenga kalainer ba susi kudak ta handok pu matam da lan asi numit tarani gi manung da loisin ba yagani Mizoram gi chief minister na Kuki sing asi makhoi gi masin manau ni hai ki ba aduna Kuki sing asi Mizoram da thambiro Kuki sing na su NRC asi sat na bada mateng pangsin du na mapan lamdagi sanglakhiba mitop sing asi khandok minasi lan ase thobu matamda loisinna hona minasi laingak na central force sing lawthok tur miam amusung state force ta sinarabadi lan ase thobu da loisinba ngamgani haiki NRC san han ba amusung central force sing lawthok tur state force ta power sinabasi lan ase loisinbagi amata ngairaba pandam oigani loinana India government na Manipuri miam ase India gi citizen am oina uba Pithokana Lady Karigino, Poinu Thada Pow, Walhodana, Karamba Thada, one Gadoribano, Madam Aduna Manipuri Lenga, two Matam the award percent pump sing Pithok the February Taradagi, Manipur Lady Belong missing Nakan, Bakung Zankaya, Manipuri Lenga, Kamadi Marilena singing Matakta Sang Silagani, Ministry of Home Affairs and Long missing Democrat Kibalupa Growth Contract and Nipan.6 case sent from Manipuri Lenga, Long missing day. Yon Toktana Fazin Duna Tambaki, Madam Asin Long missing the Hena Sing Poka Lehaki, Ngambano with the India government. Na semgot pa Myanmar rom deki na ronda sangsilaki bu Kuki militant sing na thamli ba su athu bada lawthok pa amadi makhoina semgot iba PDF amadi khulai pai ba narco terrorist sing asi khudak ta tak thok pa galoina na Manipur da NRC chatnari haina lawthok pa matam da lan asi losin gani haiki amorom da pami sing unaba du the coordinating committee on Manipuri integrity kokomi farmers wingi ko convener laisram kiran hai lagliba February tara phabugi manung dulongmi sing pithok pam thok pa compensation gisan pam Manipuri